Fjármálaráðherra, góðir fundargestir. Það er ánægjulegt að vera við okkur hérna í dag og hérna fara yfir bæði stöðu fyrirtækisins og þau verkefni sem fyrirtæki er að takast á við. En eins og komið fram í kynningunni þá ætla ég að fjalla hvernig er að reka svona endurnýjanlegt orkukerfi. Við lítum flest á raforkuna, bara sem sjálfsagðan hlut, sem að hvað þeir eru að nota hana, stingum í sambandi eða kveiki ljósin. En við gerum okkur fæst kannski grein fyrir því hvað liggur þarna bak við, hvaða kerfi er búið að byggja upp af miklum metnaði, sem þarf að sýna gríðarlegt svona afhendingar öryggi. Þetta við erum með í höndunum einstakt kerfi, það eru raun og veru hvergi í heiminum rekið raforkukerfi sem 100% endurnýjanlegt og í grunninn með ekkert backup í jarðefnaeldsneyti. Við erum því á margan hátt, eða hljótum að vera fyrirmynd annarra þjóða, bæði að komast þangað og að ná þessum góða árangri í rekstri kerfisins eins og raun ber vitni. Raforku öryggið í samfélagum í dag er gríðarlega mikilvægt. Þetta er raun og veru að margan hátt bara súrefni samfélagsins, hvort sem við erum að tala okkar daglega lífi eða í atvinnurekstrinum. Við verðum fyrir gríðarlegri röskun ef við fáum ekki rafmagnið. Og okkur finnst það bara algjörlega sjálfsagt að það sé þannig. Ofan á það höfum við ákveðið að hætta að nota jarðefnaeldsneyti sem kallar á mikla uppbyggingu, áframhaldandi uppbyggingu á raforkukerfinu sem áskorun. En bara hvernig við byggjum og rekum raforkukerfi okkar fylgir mikil ábyrgð og mikilvægt að vanda til verka. Og við hjá Landsvirkjun erum mjög starf með Landsvirkjun með meðvituð það. En við þurfum líka að þróa verklag, við þurfum að þróa viðskiptaumhverfi sem hentar við rekstur raforkukerfisins. Mikilvægi raforku hefur aldrei verið meiri í heiminum og við sjáum jafnvel að hvernig bara stríð í Úkraínu og margar nátt hverfist að ráðast á orku innviðina vegna þess að það lamar samfélögin. En þetta líka í öðrum stöðum þar sem er friðvænlegra, þá eru orkustefnur heimsins mjög fyrirferðarmiklar í efnahagsstjórn þeirra landa og það eru þrjár stoðir í öllum þessum kerfum, öllum þessum stefnum. Það er fyrsta lagi að stefna á endurnýjanlega orku. Í öðru lagi að tryggja orkuöryggi og í þriðja lagi að tryggja samkeppnishæfni. Í hugum margra er þetta eitthvað sem gengur ekki upp þessi þrjú markmið af því að endurnýjanleg orka, sérstaklega vindur og sólarorka er óáreiðanleg. Hún er dýr og þannig að það erfitt að ná því ef við ætlum að stefna á að fara í endurnýjanlega orku. En það sem hefur gerst alveg mikið undanfarin ár í orkustefnum nákvæmlega land okkar, að orkuöryggið hefur trompað allt. Það er bara, þegar menn sjá hvernig hryktir er núna í þessum styrjandi tímum, þá er það eiginlega sett ofar öllum og raunum veru oft á kostnað hinna þjóðuna, það farið mjög dýrakosti og það er þess vegna kveikt aftur á kólaorkuvörunum eða það er einhver hætta á því að orkuöryggið sé ógnað. En hvernig hefur okkur gengið á Íslandi? Hvaða áskorunir eru þar? Við erum í mjög sérstakri stöðu með okkar einangraða raforkukerfi. Við höfum engar tengingar til annarra landa þannig að við getum ekki kallað eftir orku með því að hækka verði hjá okkur og þá rennir orka til okkar. Við erum með 100% endurnýjanlegt kerfi með duttlungum þess og ég kem betur að því hvaða áskorunni það leiðir til og hvernig við þurfum í raun og vera að hugsa öðruvísi heldur en aðra þjóðir. Við þurfum að vera með aðra skilgreiningar sem þekkjast ekki öðrum löndum til þess að ná þeim góða árangri sem við höfum gert. Það líka mjög sérstakt hjá okkur að við erum að selja 80% af orkunni til alþjóðlegra stórfyrirtækja sem hafa ákveðið að koma hér og taka upp rekstursjónu í Íslandi og eru mjög styrkar stoðir í íslenska hagkerfinu. Allt þetta raforkukerfi hefur byggst upp á viðskiptulegum forsendum. Meðan við erum að sjá þessar breytingar eins og vorum að tala í Evrópu, þá er það meira drifið áfram af umhverfismálum og þurfa mikla styrki til þess að raun og veru til þess að þessi breytingar eigi sér stað. Viðskipta umhverfið hefur raun og veru verið í þróun alveg frá að Landsvirkjun var stofnuð 1965. 60 ár sem hafði verið að þróast. Þetta var alltaf verið byggt upp á viðskiptalegum samningum, gerðar við alþjóðleg fyrirtæki og samningum síðan við orkusölu til heimilanna. Það voru mikla breytingar árið 2005 með setningu raforkulaganna og kerfið er ennþá að taka heilmiklu breytingum og þarf að þróast áfram. Það er mjög mikilvægt og við styðjum eindreið áframandi til framþróun kerfisins. En það sem er kannski erfiðast fyrir okkur að ná í þessu kerfi er að tryggja áfram orkuöryggið og sama átt að tryggja góða nýtingu kerfinu. Ofan á það erum við með
flókna stöðu gagnvart stóriðjunni af því við erum svona höfum sögulega séð þá erum við það sem kallaði stranded power eða strönduð orka. Við erum með til að slaka samningsstöðu þegar við erum að semja við stóriðjuna. Þannig að það mikil áskorun og hefur alltaf verið áskorun að fá viðrandi raforkuverði samningum en við, með endur samningum á síðustu 15 árum hefur okkur tekist að ná þokkalega góðum árangri. Við höfum, já, en hvernig, hvað árangri höfum verið að ná? Hver staðan ef við tökum þess að þrjá mælikvarða sem að hérna alþjóða, önnur lönd miða við til að vera að meta hvernig orkukerfin að virka. Við erum að sjálfsögðu með 100% endurnýjanlega orku. Okkur hefur tekist að tryggja orkuöryggi mjög vel, bæði gagnvart heimilunum og stóriðjunni, samningar hafa alltaf verið uppfylltir og við erum með mjög samkeppnishæft raforkuverð bæði til heimila og til stórnotenda. Þannig á þessa þrjá mælikvarða þá ekki annað hægt að segja okkur hafi vegnað vel. Við höfum gert þetta í hérna á hátt svona með inngripi náttúrunnar sem að hefur sjálfsögðu verið þó nokkuð en við teljum okkur hafa gert vel að lágmarka það. Okkur hefur tekist ágætlega að ná viðunandi arðsemi núna síðustu 2 árin en ég vil þó segja það að mér finnst arðsemi Landsvirkjunar ekki há. Við vorum á síðasta ári sem var meta ára að skila arðsemi eigi fjárbúi 9,1% meðan að arðsemiskrafa eigandinn 7,5%. Og það rauninni fyrsta skipti sem við náum því. Þannig að fyrir okkur starfsmennina þá viljum við okkar markmið að gera betur og við þurfum að gera betur. En við höfum að vera að ná betri árangri. En hvað skiptir máli fyrir okkur? Hvað skiptir máli til þess að ná þessum árangri? Það náttúrulega grundvallaratriði að vera með samkeppnishæft raforkuverð. Þar skiptir mjög miklu máli að komast í hagkvæma virkjanakosti. Það mjög mikilvægt að við hugsum til þess hvaða virkjanakosti við ákveðum að nýta að þeir séu hagkvæmir. Ef við ætlum að tryggja samkeppnishæfni landsins þá er það áfram að horfa á vatnsafl, jarðvarma og vind á landi. Þetta eru einu kostendir sem að tryggja okkur samkeppnishæfni í því umhverfi sem er í heiminum í dag. Við höfum vanda mjög í uppbyggingu virkjana, bæði við hönnun og byggingu. Við höfum vanda líka reksturinn þá þó hafi gengið á efnahagskreppur og annað þá landsvirkjun aldrei sparaði viðhaldinu og eru mjög stolt af því hvernig virkjanir eru og það svona lykillinn að þessum rekstri sem með mjög litlum truflunum. Að lokum, og sem kannski hvað mikilvægast, að það hvað landsvirkjun hefur frá upphafi verið gríðarlega heppin með starfsfólk sem hefur mikinn metnað fyrir því að vanda til verka, leggja sig mikið fram og það raunum við lykillinn af farsælnu rekstri fyrirtækir frá upphafi. En ræðum aðeins hvernig viðskiptaumhverfið og akkur segi ég að þessi þurfa að vera ólíkt viðskiptaumhverfi á Íslandi og í Evrópu. Akkur bara er ólíkt viðskiptaumhverfi þarna. Það eru fyrsta lagi mikilvægt að gera sér grein fyrir það viðskiptaumhverfi á báðum stöðum. Þetta algjörlega byggt á viðskiptunum forsendum. En ástæðan sú að Evrópa í allt annarri vegferð en við erum. Evrópa að skipta út jarðefnaeldsneyti í raforkuvinnslunni og að leita leiða til þess að auðvelda aðgengi þess endurnýjanlegri orku inn í kerfið og hvernig þeir ætla að tryggja orkuöryggi á þann hátt. Við erum hins vegar að reka 100% endurnýjanlegt raforkukerfi sem með allt aðrar áskoranir og aftur segir þetta kerfi ekki með neinu varaafli. Munurinn í Evrópu þar að út af orkuskiptunum að þar alltaf viðbótar orku í kerfinu. Það gerir ekki bara í eðli málsveit þegar við það vera niðurgreiða endurnýjanlegorkuna til að auka afkastagetuna, þá bíða gas- og kolorku vera á hliðalínu og eru tilbúin að koma inn þegar að verð hækkar. Og meðan að verð hækkar hér, þá getum við ekkert aukið framleiðsluna. Þessi löndur líka tengd, þannig að þegar verð hækkar hjá þeim, þá geta þau náð orku frá öðrum löndum, við getum ekki gert það. Þannig að við getum ekki nýtt sömukrafta, til þess að hérna takast á þetta. Endur við kannski með betri auðlindir líka, við erum með vatnsafl og jarðvarma sem traustara, en við erum samt með takmarkanir hvernig við getum brugðist við breytingum. En í Evrópu að þá fyrirkomulagi þannig að það sendt raforku kaupöll sem svona grundvöllur kerfisins að mestu leiti, sem að virkar þannig, eins og segir þegar að vindurinn blæs ekki og sólin skín ekki, þá hækkar verðið, þá kveikja menn á gasorkuverunum.
við þessar aðstæður þetta hentar vel við þessar aðstæður en þetta hefur líka gallað þetta kerfi því að þetta raunverulega tryggir mjög illa samkeppnishæfni þetta hefur orsakað mjög hátt og sveiflukennt raforkuverð sem hefur raunverulega farið mjög illa með orkufrekan iðnað í Evrópu það hefur ekki verið stefna stjórnvalda að fara illa með orkufrekan iðnað en það hefur verið afleiðing af þessari orkuskipta vegferð þessar verðhækkanir sem virka hins vegar illa til að kalla fram nýja orku þar þurfum að koma til styrkir sem að hérna til þess að menn taki þá áhættu sem byggir fylgir því að byggja upp endil orku og það eru mjög umfangsmiklir styrkir í þessum löndum yfirleitt fyrir það svo gerir þetta líka þegar að svo, hlutfall vass, vindorku og sólarorku eykst að þá verður kaupalla fyrirtæki fyrirkomulagi erfiðara. Það erfiðara að tryggja það að gasorku verður ekki bara farið. Því að það getur koma dagar þar sem að skín ekki sól og blæs ekki vindur og jafnvel mikil raforkunotkun. Þá lenda þessi kerfi í vanda og við sjáum það stjórnvöld eru nú að hvetja fyrirtæki til að fara svona meira í íslensku leiðin að byggja meira upp á langtíma samningum. Hjá okkur, eins og við höfum ekki þess að virkja nú á hliðarlínu, það byggir sem fyrir sjáanleiki orkuvinnslu og notkun lykilatriði sem fyrir traustu raforkukerfinu. Þar höfum við þróað markaðsumhverfi fyrir tvíhliða raforkusamninga. Þetta kerfi þarf að þróa áfram, það þarf að auka virkni, það þarf að fá fleiri aðila bæði á kaup og söluhliðina og styðjum við eindregið að þrú þróun eigi sér stað áfram. En förum aðeins betur yfir því hvernig er að reka svona ábyrga raforkuvinnslu í lokuðu kerfi sem byggir bara á endurlegri orku. Og ég endurtek, það enginn að gera þetta í heiminum önnur við. Og þetta flókið, af því að við erum með, eins og þessu myndarna sýnir, þá erum við með mjög mismunandi orku getu á milli ára. Og við hérna, vitum við raunum við aldrei fyrir nýja lok ársins hver orku geta ársins var. Til dæmis á síðasta ári leit árið mjög vel út í júní, svo bara snerist allt við og við enduðum bara í mjög slöku ári. Öll önnur orkufyrirtæki, þau eru raun og veru vinna bara all orku alltaf, sem við geta. Þau bara segja bara toppurinn, við reynum að nýta það og svo jafnað upp með jarðeldsneyti þegar á þarf að halda. En við þurfum að hugsa öðruvísi, við þurfum að vera með fyrirsjáleika fyrir alla viðskiptavinni landsvirkjunar, hvort sem það eru stórnotendur eða almennu markaðin, heimilin og önnur fyrirtæki. Við þurfum að skilgreina eitthvað séríslenskt sem heitir að skilgreina forgangsorku. Þetta orðið er ekki til í hvernig erlend orkufyrirtæki nota þetta aldrei. Þau bara framleið orku. Forgangsorkað okkur er skilgrein sem svo orka sem við getum afhent öll ár. Við þurfum að sjálfsög hafa mikla þekkingu á kerfinu til þess að ákvarða þetta. Í kerfi sem alltaf að breytast og við erum með mjög mikla rannsóknarvinnu sem hefur vakið mikla athygli erlendis í að skilgreina þetta hvernig við náum hvað við getum náðu kerfinu. Það mjög mikilvægt að samfélagi taki ekki á sig skuldbindingar á forgangsorku umfram þessa getu. Það mjög flók kostnaðarsamt og raunverulega sársaukafullt ef að fyrirtæki og heimili fá ekki það orku sem þið gera ráð fyrir. Aldrei í sögu landsvirkjunar hefur svo staða komið upp að fyrirtæki hefur ekki geta staðið við samninga sína forgangsorku og það markmið okkar að það gerist ekki í framtíðinni og hérna, við munum að gera allt sem í okkar valdi til að koma veg fyrir það. Við getum selt aðeins meiri orku í svo skerðanlegri orku sem ég ætla ekki að eyða miklum tíma í dag. Það ekki mjög mikið, það kannski svona 5-10% þegar við finnum viðskiptavinni sem geta tekið á sig þennan skerðanleika, aftur skerðanlega orka ekki til annars staðar, það bara til orka. Sem þetta þá sami mjög sérstaklega við og þetta sérstaklega stórnotendurnar, að við semjum við þá, þeir fá hagstæðari samninga með því að sætta sig við það að ef að kemur lélegt ár og við erum fulllestuð þá megum við skerða þá. Og þá skuldbinda þessi aðlislega drag og notkun sem mjög sérstakt. Aftur sér íslenskt til þess að ná góðri nýtingu úr þessu kerfi. Á hinni hliðinni þurfum við að reyna að nota kerfi sem best af því að allur kostnaðurinn í endurlegri orku í byggingkostnaðunum. Þannig að við spörum ekki neitt með að framleiða ekki orku. Þannig að við reynum að fara með getuna eða samning okkar eins nálægt þessari línu fyrir forgangsorku eins og mögulegt En þetta er flókið mál. Hvernig leysum við þetta?
að ná utanum þetta að fara sig næst línunni, fara ekki yfir hana og svo kemur þetta inn að tekur okkur 3-5 ára að byggja virkjun þegar kemur aukning í kerfinu. Það sem við gerum kannski fyrst og fremst þar, hefur við gert þar, þar við nálgast markaðin sem tvískiptan markað. Þetta heldur ekki erlendis, enn og aftur. Og ástæðan svo að við erum að reyna að uppfylla þarfir mjög ólíkra viðskiptavina, annars vegar almenna markaðari sem heimil og smæri fyrirtæki, þar sem orkuöryggi alveg númer 1, 2 og 3, 100% forgangsorka, alltaf, og raun og veru, þannig eru það viðskiptavinir, endanotnir eru mjög, hvað að segja, með veika samningsstöðu og ekkert að bera sig eftir orkun, þetta bara gera ráð fyrir að fá hana. Hins vegar eru við með stórnotnur, sem eru alþjóðleg stórfyrirtæki sem halda mjög vel utan á sína hagsmunni, sem gera samninga, að þurfa samninga til langstíma með miklu fyrir sjáanleika til þess að það sé hægt að viðhalda og reka verksmiðjurnar. En hvernig, þetta ekki bara sama varan? Þetta bara rafmagn sem kemur út hér að það, þetta ekki bara sama varan. Hver munurinn á svo? Að raun og veru, sko, má segja munurinn þessi áraðanleiki sem að heimilin sko munurinn sá að þessi orka fyrir almenna markaðinn ekki sölu til sölu fyrir aðra. Hún ekki boði á Landsvirkjun fyrir aðra heldur en almenna markaðinn. Sama hvað verður boðið, sama hvað gott fyrirtækið það orkan alltaf fyrir þennan markað. Stórnotasamningarnir eru síðan allt öðruvísi. Þar verið að selja sig forgangsorku og skerðanlega orku. Þar eru við líka út af hérna þessum lokaða markaði þá við sem með 100% afnýtingarskyldu þá okkar viðskiptavinir bara 85% kaupskyldu þannig að þeir geta sveifla sinni notkun eins og þarf ef að því að skipta. Þannig grundvallar munurinn sá að orkan fyrir almenna markaðinn ekki til sölu fyrir aðra og síðan allt eru samningsskilmálar. Þá spurningin þetta ekki bara eitthvað sem nýbúið að finna upp? Þið bara ekki nýbúið að finna þetta upp hjá Landsvirkjun í þegar þessi tveir markaðir? Það alls ekki þannig. Þetta var raunar alveg frá upphafi. Og það var þannig alveg þangað til raforkulögin tóku gildi 2003-2009 að þá var bara engum öðrum en Landsvirkjun heimilt að selja stórnotendum. Það var sérstök ákvæði hjá Landsvirkjun og Landsvirkjun bæra forgangsraða almenna markaðnum. Það var sérstök ákvæði í samningunum meiri sem það að ákvarðanir á stórnotendamarkaði mætti ekki hafa áhrif til hækkunar á hina, þannig að það var gengið svo langt. Vissulega var ekki kveðið nægilega sterkt á því hvernig raforkuöryggi yrði höndlað síðan eftir raforkulögin, það var bara ákveðin handvömm, ég hef rætt við þá aðalega sem koma að þessu, það bara gleymdist að taka raforkuöryggi inn eftir breytingu raforkulögana. En Landsvirkjun hefur aktað áfram eins og að raforkuöryggi heimilanna skipti höfumáli fyrir samfélagið. Þrátt fyrir okkur ber ekki lagaleg skylda til þess. Þannig að þetta hefur verið og við sjáum við raunum við ekki aðra leið til þess að ná þessum góða árangri, orkuöryggi, hári nýtingu, án þess að þessi markaði séu tvískiptir. Því í grundvallaratriðum þá það sem svo mikilvægt í rekstri svona raforkukerfa fyrirsjáanleikinn. Af því að við erum með svo flóki kerfi, við höfum ekkert varaafl, við getum ekkert keyrt upp gasorkuveri, við getum ekki kallað orku annars staðar frá. Það fyrirsjáanleikinn bæði í orkuframleiðslunni, orkugetunni, sem við gerum með þessum viðamiklu rannsóknum og hins vegar í eftirspurninni, almenni markaðan alveg þekktur og síðan erum við með þessa traustu samninga við stórnotendurnar og stórnotendur eru náttúrulega grunnurinn að við gátum byggt upp þetta öfluga kerfi en stórnotendur fá þessa hagstæðu samninga með samkeppnishæfu verðum sem vissulega hafa aðeins verið að hækka, en eru algjörlega samkeppnisfær og langtíma sýn á þeirra rekstur en á móti eru þeir með skuldbundið að sér til að kaupa orkuna og gera meira en það, þeir skuldbundið til að reka verksmiðjurnar. Það mjög mikilvæg skuldbinding sem hefur verið frá upphafi. Þeir ætla ekki að hætta að reka verksmiðjurnar og selja orkuna eitthvað annað sem að kemur þá að koma miklu ójafnvægi á markaðinn í svona lokuðu kerfi, heldur eru þeir skuldbundið til að reka verksmiðjurnar áfram. En það mikilvægt að nýta hana fyrirsjáanleika sem til staðar til hagsbóta fyrir alla aðila. En ræðum aðeins stórnotendamarkaðinn sem sem 80% raforkusölu okkar. Við heyrum stundum að það sé óendanleg eftirspurn eftir raforku á Íslandi. Það held ég ekki.
Það vissulega góð staða í dag, það sem hérna út af mikill orkukreppu í Evrópu, en þetta mjög mikill alþjóðlegur samkeppnismarkaður og almennt hefur verið mjög krefjandi að fá fyrirtæki til Íslands og halda þeim á Íslandi. Og það í raun og veru algjörlega háði hvaða verð við getum boðið, hver samkeppnismarkaður er. Það líka mjög háði hvað að gerast í öðrum löndum, styrkir í öðrum löndum hafa mikil áhrif, bæði til orkuframleiðslu og innanframleiðslu. Þannig að þessi samningsstað okkar, þó við séum vissulega núna í þokkalögum málum, að þá það alls ekki þannig að við getum gengið þetta í vísu og við þurfum að leggja okkur fram við það að sinna þessu markaði og mikilvægt að stjórnvöld sendi líka út skýr skilaboð það að það sé æskilegt að þessi fyrirtæki séu hérna sem hluti af þessu bara þeirra efnaðars framlagi. En þeir eru mjög mikilvæg fyrir rárkerfið og íslenskt efnaðarslíf að mínu mati. En þó að við séum með, kannski, sko, samkeppnin okkar kannski ekki endilega svo mikið við Evrópu. Evrópu búið að fara illa með þennan iðnað á síðustu áratugum. Ef við skoðum bara til dæmis fjölda álvera sem störfuðu í Evrópu árið aldamóti, sem voru þá 38 álver, þar af tvö á Íslandi. Þetta óhagkvama umhverfi, óstöðuleiki, mikill ófyrirsjáleiki sem var drifin áfram af orkuskiptunum, göfugt verkefni, hann hafði þar afleiðingar að í dag eru eingöngu 21 álver starfandi í Evrópu, þar á þrjú á Íslandi, það var stofna byggt nýtt álver á Íslandi og sem öll þrjú álver hafa frekar verið að styrkja stöðu sína, auka framleiðslu, fara meira í háframlegar vörur. En síðan eru sem af þessum 21 þá eru sem sjö í Evrópu sem eru rekin á hálfum afköstum. Sem eru raun og verið bara tímarspursmál að mínum að til hvenar þau loka. Þannig að samkeppnishæfni okkar við Evrópu, jú, hún góð, en það samkeppnishæfni við restin af heiminum sem er það sem við þurfum að vera mjög meðvituð og það margt að gerast líka í þróun nýrra orkutækni. Við erum að vera búin með alla okkar hagkvæmustu kosti, þannig að við þurfum að gæta mjög vel að samkeppnishæfninni. Varðandi almenna markaðinn, þá raforku verið til almennings og hefur almennings verið bæði samkeppnishæft og stöðugt. Raforku öryggi þar mjög mikilvægt og við höfum verið með mikið ákall síðustu 10 árin til stjórnvalda að þau stígi inn og hjálpa okkur með raforku öryggi. Það raun og veru verða æ erfiðara fyrir Landsvirkjun að halda utan um það. En við höfum líka sagt að það sé mjög mikilvægt að almenni markaðurinn keppi ekki við stóriðu. Það ekki það að líklega myndi heimilin vera tilbúin að borga meira fyrir orkuna heldur en stóriða. En staðan bara svo að það gæti komið úr staða var ekki til orka. Og það svo staða sem við eigum ekki að koma samfélagin í og heldur engin ástæða til. Þetta algjörlega fyrirsjáulegu markaðar 4 terfastundir. Við vitum hvað það mun vaksa með sér. Við vitum að hann verður 4,5 terfastund 2030. Kannski 5,3, 5,4, 2035. Þannig að fyrirsjáulegu markaður, þetta eru okkar mikilvægustu viðskiptavinir, þetta eru eigendur Landsvirkjunar sem við þurfum að tryggja að þeir fái samkeppnishæft verð og þurfum ekki að velta þeir fyrir sér hvernig þau tryggja sitt orkuöryggi eða fara eitthvað að kaupa af stóriðinni á margföldu verði ef að kerfið væri orðið ofselt. Ef við horfum á raforkukerfið í heilsinni, þá hefur Landsvirkjun alltaf leitast við að tryggja orkuöryggi og við náttúrulega erum með 73% markaðshlutdeild þannig að það mjög eðlilegt að við berum ábyrgð en það hefur verið að vaksa á síðustu árum hlutdeild annarra og það eru engar aðgangshindranir fyrir aðra. Allar virkjanir sem aðrir hafa framleitt hafa komist óhindraðan á markaðan og selt alla sína orku í öllum árum. En við erum hjá Landsvirkjun erum líka að reyna að hámarka nýtingukerfið sem við komum á hann án þessu ofseilja kerfið. Og almennt má segja að kerfið mjög vel nýtt hjá okkur og það raun og veru ástæðan fyrir við getum boðið upp á samkeppnishæft verð, að við erum að nýta kerfið vel, það eru sín síðustu 6 ár, þar sem við erum að nýta kerfið svona frá 89% upp í 99%. Fyrir svona verkfræðingana, þetta svona, ekki alveg að segja hvernig línan skilgreind, þetta svona sambland af forgangsorku og skerðanlegri orku, en það aðallega það, þetta hánýting og og vel nýtt kerfi. En það sem kannski kom fram í áðan hjá ráðherranum varandi frekar nýtingu, þá eru að tegja okkur upp í þessi betri vassár sem við gætum nýtt okkur ef við hefðum til dæmis sæstrengi eins og ráðherra myndist á.
En það samt umtalsverð orka sem ekki seld í kerfinu og það óhjákvæmilegt í lokuðu kerfi, það þarf alltaf að vera meira framboð heldur en eftirspurn. Og þetta bara sama mynda sem ég búin að segja hvað mikil orka sem ekki nýtt og veika athygli á því árið 2020. Þar sem samkeppnisstaða okkar var léleg, raforkuverð í Evrópu voru lág, viðskiptavinir okkar voru að skerða okkur, þá var samt 1,7 teravattstund sem var ekki seld í Landsvirkjun. Þetta álíka mikið og þar virkjanir sem Ásbjörg mun segja okkur frá og eftir framleiðar. Þannig að þetta mikið magn sem að var hérna, var ekki nýtt þarna. Annað sem fólk gerir sig alveg grein fyrir því, hvað gerist þegar myndar slaki í kerfinu? Hvaða aðili situr uppi með óselda orku? Það álverinn eða það öll orkufyrirtækin eða hvað verður orkuna? Og raunin sú að sko, öll orka sem að nýtist ekki í kerfinu kemur fram sem óseld orka hjá Landsvirkjun. Markaðan þannig byggður. Önnur orkufyrirtæki getur bara dregið úr kaupum af hérna Landsvirkjun og nýtt sína virkjanir að fullu og stóriðan situr aldrei með ótekna orku, þeir bara panti ekki orkuna. Þannig að öll orkan verður eftir Landsvirkjun, við erum ekki að kvarta yfir því en, og það ekkit hérna óðalegt allavega stór hluta því en það hins vegar merkileg staða fyrirtæki sem með svona sterka markaðsráðandi stöðu sitji uppi með alla orkuna. En þá hún þarf að sitja einhver staðar eftir af því að orka getur ekki horfið. Orka er ekki hægt að henda orku. Orka varveitist alltaf. Þá reyna að komast hjá því að hérna, sem það var ekki eftirspurn og þá nýtast einhver. Eina leiðin til að nýta þessu orku hefði verið með því að fá aukna eftirspurnin í kerfið. Og nýja notendur eða aukna notkun notendum sem var ekki til staðar. En í heild hefur okkur tekist mjög vel til að nýta kerfið mjög vel. En það það fyrirsjáanleikinn, traustir stórnotendur og fyrirsjáanlegur almennu markaðar. En til framtíðar þá eru bæði áskorun og tækifæri til fyrir okkur. Orkuþörf samfélagsins er áfram mikil. Við þurfum að auka orkuvinnsluna. Sérstaklega við ætlum að halda stóriðinu sem ég legg eindregið til að við gerum en það þetta traustar stóðir í samfélaginu og endurtek mikilvægi þess að stjórnmálamenn tali skýrt hvort að það sé við séum ekki öll sammál það. Við þurfum að tryggja samkeppnishæfnina. Hún er ekki sjálfgefin. Við þurfum að vanda okkur þar bæði í að velja góða kosti og við þurfum líka að hérna, tryggja það að skilmálar og annað séu góðir hjá okkur. Ná góðri nýtingu kerfinu. Orkuöryggið stórmál fyrir okkur á almenna markaðanum og síðan þurfum við að sameinast að því að þróa áfram markaðsviðskiptin og fá meiri virkni í þau, sérstaklega markaðsviðskiptin fyrir almenna markaðin. Og, já, en við viljum, að lokum vil ég bara segja það, að við höfum sýnt fram á það að það hægt að reka 100% endurlaust raforkukerfi. Þetta alls ekki sjálfgefinn hlutur, við höfum gert það á mjög farsælan hátt. Við höfum tryggt orkuöryggi, við höfum tryggt samkeppnishæfni, við höfum núna síðustu árin tryggt líka viðunandi afkomu og við hjá Landsvirkjun, þetta ekki verið auðvelt verkefni, en við hjá Landsvirkjun erum mjög stolt af okkar framlagi þessu verkefni. Það mikilvægt að byggja áfram á þessu góða grunni sem við höfum þróað og við þurfum að sameinast því að gera gott kerfi ennþá betra. Takk fyrir.